Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Avèk toujour plézir de retrouv azot gran matin, la mèm, pou se journal an kréol, se kozé rényoné. Mi èspèr ke zot lé an plèn form, konm i di a shak foi. Ah, ke zot la révéyé pou alé travay pou sèrtin, épi pou sèt lé o shomaz, bon, tienbo, séré, larg pa osi, hein. Donk, mi pans ke zot la pa demandé a èt konmsa. Si lé konmsa, bon, bin, i fo tenir ansanm. Pétèt inn de sé kat, zot nora la posibilité de trouv in travay, pétèt lanvi de travay. Épi, mi sali osi lé pèrsone la ke lé branshé sur la télévizion, hein. Bonpé de pèrsone lé branshé, lé konékté sur la télévizion. Mèrsi pou zot retour. Épi, mi sali osi sèt lé branshé sur lé rézo, lé média sosio la. Nou néna kan mèm pa mal. Épi, mèrsi osi o nouvo aboné, sèt la abone azot a la shèn, hein, ke se soi sur YouTube, ke se soi sur lé paz de Télé Kréol. Ah bien, tienbo ansanm, hein. Larg pa, nou lé la pou parl azot dé zinformasion lokal, nasional é intèrnasional. Voilà. Plis nou lé plis an lokal, nou, hein. Donk, la dsi. Épi, bon, dan lé zinformasion, nou néna kan mèm dé shoz asé intérésan. Nou néna bonpé de fé divèr kan mèm. É sa i éshap pa. Épi, nou néna osi dé guèr dan le monn ke nou va parl lézèrman, parske sa, konm i di souvan, i fo lès la plas a sé bann gran média, bah, ki parl ke de la guèr, hein, ki fé zot bèr la dsi, hein. Donk, fé de lodians la dsi, hein. Donk, nou lé pa la pou fé de lodians sur la guèr, nou, hein. Donk, sa, sé in afèr ki toush pa mal de péi aktièlman é pèrsone i anparl, hein. Kan i anparl dan laktialité, sé ke la plipar di tan, i intérès le péi, zot néna dé zafèr a gagné dedan, donk sa an plis, hein. Voilà in ti pé pou sa. An tou lé ka, bin, nou lé parti avèk lé zinformasion ke nou néna isi, voilà, isi. Épi, Miranville, la, le prézidan de la, l'Université de La Réunion, ankor dan le journal, hein, donk, moin la pa tiré, le prézidan de, néna de, nou ankor an bando la dsi, hein, donk, néna dé témoignaz i ariv sou kouvèr, bien sir, pou pa antash lankèt, néna dé pèrsone i parl de sak la pasé de lot koté laba. Sé famé arsèlman ke li la fé, voilà, néna in fanm aparaman i témoign la dsi, bin, i èksplik koman i pas laba, kèl kalvèr zot la pasé avèk se boug-la. Sé in kalvèr ou sinon koman i lé. Donk le arsèlman lé pa bon non pli dan le travay. Donk la osi sé in not trin. É bin, konm i di la loi, son minis, hein, son kamarad laba an Frans, laba, la di konmsa pandan in an, rès asiz. Alor la, nou koné pa si in an san salèr ou in an péyé, hein, la osi sé in not zafèr ankor. Épi, nou néna in ranplasan laba, inkièt pa zot, hein, Léta, ba, i lès pa zot tonbé. De se koté-la, nou néna toujour dé ranplasan, lé toujour la mèm, mèm. Toujour bann demoun i sort laba, ba, i vien, i ranplas lé zafèr, hein, konm i pé dir. Épi, yèr, nou lavé parl azot du Grand Raid. Sé vré, moin lété in ti pé dir yèr an dizan, ah, néna la plas dan la méri, néna la plas dan la réjion, alé, alé, voilà, tout sé biro vid, dé trik konmsa la. Mé an fèt, le préfé la, bin, li suiv a pé pré lé zafèr mèm. Alor, lojman, le Grand Raid, lit kont lé fanm, pou le Grand Raid, Léta i di a l'Union des femmes réunionnaises, bin, voilà, ke la éksprimé ankor in foi sur le dispositif de mobilisation de logement pour les femmes battues durant le Grand Raid, pendant cette période de pénurie et à l'affluence du public, hein, donc, après la prise de parole par l'association dan lé zinfo, hein, dan le journal Zinfo, la, la préfecture, bin, la anvoyé in kominiké yèr matin an dizan a l'UFR, bin voilà, bin, sé sak moin la di yèr, ébèrz shé zot, hein, donk, voilà, é i di, bin, la, i takl son avi de la dite institution, voilà, bin, i di la présidente de l'UFR, ke lavé firmé par le représentant de l'État, li lavé demandé d'ébèrz lé viktim shé zot. Donk, la di, dan se ka, bin, ébèrz shé zot, hein, konm moin la di yèr, alé ébèrz, alé dan la komine laba, alé mèt machin, bin, le préfé la di, bin, la, alé ébèrz shé zot. Amenn le bann demoun, lé bann fanm bati la shé zot, hein, dan lé zasosiasion, an règ zénéral, la komine i donn la plas, le konsèy réjional, le konsèy départemantal, bann trin, néna dé batiman, i donn azot la plas pou travay ladan. Donk, du kou, la di azot, bin, shé, pran le bann fanm, le bann moun bati la, amenn shé zot laba, soi zot kaz, soi dan lé bann batiman, hein, si zot néna la posibilité. Mé an échanj, la direksion dé zantrepriz, la DIECT, donk, de la concurrence du travail, mé sé konmsi koi fé in travay. Donk, i di, oui, bin, azout kaz laba, é bin, la, i vien la direksion de la konsomasion du travay é de lanploi, bin, i va vnir shé zot pou vérifié ke zot lé an kapasité d'akèyir le piblik. Bon, kan i di akèyir le piblik la, i sa akèyir konbien sa ? Néna moin dé, troi shé zot. Bin, sèt la, tèl la ariv la, sort an Frans, la ariv isi, La Rényon, la parti la bank, la bank la fé, lé zié fèrmé, donn azot dé pré pou aranz bann gran vila la, bann la pou ni isi la. Mé mèt in pé dan bann vila la, néna in pé ladan, mé voilà, voilà ankor, bin, du kou, le préfé, bon, ba, li la suiv in pé lé zafèr. ébèrz lo bann zafèr shé zot, an atandan ke lo gran rèd i pas, apré d'avoir lé rès. Bon, alé, voilà, an gro, pou sèt istoir-la. Épi, lé maléré de voir dan nout péi, kan néna dé manifestasion, demoun, tout sé bann sosiété, dan la sosiété nou viv mintnan, zordi zour la, nou néna tout lé bann striktir atèr la, i batay, i batay, i batay kont lo droi isi, kont lo droi laba, kont la, lo pa sito néna in afèr, lé la pou raport larzan bann gro zoizo ke la inplant azot sur lo téritoir La Rényon, avèk zot bann gran, gran zotèl, 4, 5, 10 zétoil, ke nou, antan ke Rényoné, nou gingn pa alé dedan, i kout 500 éro, 300, 400 éro la shanm. Ébin la, du kou, ke néna in afèr manifestasion konmsa, bin, i préfèr ranplir lo bann zafèr avèk bann demoun i sort déor laba la, é fout lo pé de mashin déor. Apré, i di konmsa, bin oui, nou an solidarité, nou antann dan zournal, banna ni kozé, ouais, i di, ouais, la, Léta la mèt an plas dé sistèm pou èt apelé an irzans, néna isi, laba, i fo alé voir tousala. Mé toudinkou, i di konmsa, bin, toudinkou, ah, bin, néna in gran manifestasion. Alé, bin, lé gars, bin, nou, sa va avèk la manifestasion, na oir lé rès apré, lès azot krévé, na oir lé rès apré. Bin, fo arèt dir ninport koi. É sé sa ke nou antann dé bann, souvan, moin lé in pé séptik, la. In zour, banna di amoin koman i fo èt pli pozitif dan sak mi di. Bin, kèl pozitivité ou trouv, ou tir andan la, kan ou voi ke sé shoz-la i pas konmsa atèr la ? La osi, voilà. Apré, kan i gingn larzan, i gingn sibvansion, i ranpli zot posh, dé trik konmsa, lo salèr i sort tou lé moi. Donk, banna lé peinard, je tue moi devan lé bann média laba, zot bann kamarad laba la, mé banna la, bin, i tourn la lang, konm i di, in, donk, pou rakont in pé ninport koi, mé ala la sitiasion lé bien an plas la. Ah, dan sèt sitiasion-la, pèrsone i bouz pa, i antann pa rien. Bin, lé oblizé dir, bon, nou la fé in ti kominiké pou dir ke, voilà, i donn, par rapor a sa, tèl shoz, tèl manièr, mé nou koné trè bien koman i lé, sé in boushar lé zié, bien konm k'i fo, in. Donk, voilà, an gro. Kou de la vi, alor, appel à la manifestation vendredi à Saint-Denis et à Saint-Pierre après le combat contre la réforme des retraites. Les organisations syndicales y appellent à la grève ce vendredi 13 octobre contre l'austérité pour les salaires, l'égalité des femmes et des hommes. Bon, oui, l'égalité des femmes et des hommes, d'accord, ok. Alors, l'intersyndicale y appelle à la grève ce vendredi 13 octobre. Atann azot a dé boushaz de shemin, atann azot a dé zanboutéyaz, atann azot a tousala, in. Donk, otan myé, zot, na in pé sa pa travay, in, konm i vé dir, i ashèv fé lo grèv laba, si sa ariv an retar laba, lo patron i sa taks azot ankor. Les grévistes et manifestations dans toute l'Europe, hein, pa rienk La Réunion, va défiler ce vendredi pour dénoncer cette politique menée par de nombreux gouvernements. À La Réunion, nou néna osi sa, bon, que l'intersyndicale formée au mouvement contre la réforme des retraites, là, a été constituée pour l'occasion. Des cortèges va commencer à partir de 9 heures à Saint-Denis, Petit Marché et Saint-Pierre, côté le casino, sa dépans larzan la, à la plage, ba. Bin, na kazino, na la plaz, donk, an mèm tan, zot va gingn alé, kan zot sa fatigé, manifesté, va pouvoir fé in ti karé la mèr. Alors, les solutions, les recettes, non, les solutions de recettes du gouvernement, les systématiquement sur le dos des salariés. Zot la pa konpri ke le gouvèrnman la bezoin larzan pou pèy sé fonksionèr, é la bezoin larzan pou pèy sé bann gro, gro boug, gro fanm laba, i asiz laba, an ta laba, i konm avèk in ti marto, antrinn kongné, kongné, ouais, i vot, i vot, i vot, i vot. Banna i fé pa gran shoz apar ke voté, apar ke ankésé larzan. Azot, ébin, zot néna dan solèy laba, dan solèy lanfèr laba la, é pou pa gingn gran shoz osi, la osi, fo lashé, in. Banna i parl des financements de la sécurité sociale, sé in ot strin ankor. Sécurité sociale, aparaman, lavé in gro trou dedan. Bon, mi èspèr ke banna la fini boushé le trou, i di konmsa, néna un manque d'ambition, le budget de la Sécu, là, n'est pas à la hauteur des besoins, de ce fait, va mettre en péril le dispositif, c'est ce que banna i di, secrétaire général de l'UNSA. Les motifs d'inquiétude, ben, i di, oh, néna in takon, hein, dans la population, la hausse des prix qui est généralisée dans la grande, voilà, de la grande distribution au secteur de l'énergie. Ben, il convient quand même que FO i rappelle, hein, de parler des 67 milliards d'euros de dividendes versés en 2022 aux actionnaires du CAC 40. É yèr, parlant de la guerre, ben, le CAC 40, la guerre, kap, soi-dizan, té fé pitié, té i plèr partou. Pourquoi ? Parce que la di, bon, ben, lété dan le rouge, la pèrd zéro virgule, non, la pèrd 0,000, je sais pas quoi, encore de l'argent. Alors, sé CAC 40, sé bann gro zantrepriz miltimiliardèr ki fourni, bien sûr, tout les commerces ici à La Réunion, hein. Donc là, il faut bien sûr, ben, ki fé le beurre et l'argent du beurre sur le dos de machin. Koméla, i gingn pi alé dan le komèrs, hein, avan, machin. É bon, alé, nou sa pa tro tro asiz la dsi, zot i konstat par zot mèm, zot i voi par zot mèm, in. Donk, voilà, d'apré banna i parl aou, lé miltinasional, bon, ba la, i kok tout larzan, néna dé dividann ke lé vèrsé, é le gouvèrnman i bouz pa, i di, oh, koman, zot i sa mèt le RSA o travay, zistoman, zot la anvi mèt le RSA o travay. É yèr, bin, pou parl RSA o travay, yèr, moin la antann in reportaz la, avèk in boug té antrin kozé avèk in ot boug, mé ki dizé konmsa, bin, poukoi donn larzan gratuitman o RSA é i donn pa zot larzan pou ashté pou zot antrepriz sou form de sibvansion, pou pouvoir doné o bank, de fason a machin. Ékout, bin, kan mèm la di, bin, si demoun i viv pi, pèrsone i viv pa, donn larzan pou fé travay out lantrepriz, bin, donn la bank laba pou ashté gro, gro zafèr, gro, gro matérièl, mèt la, apré, ki apartien pa aou ditou. É apré, le moun maléré, i krèv de fin. Donk, fransman, apré, fo pa dékoné kan mèm, in. Si ou la anvi de manzé tèl ou tèl marshandiz asé shèr, tir dan out posh, sé le frui de out travay, é apré, ou vann, ou gingn out larzan. Atann pa gingn sibvansion sinpleman pou dir konmsa, ou gingn sibvansion pou pouvoir travay. Mé sé kèl kalité travay, gingn sibvansion, sibvansion. Lé vré, i fo gingn sibvansion pou travay, pou éséyé de forsé. Mé si toultan ou bézoin gingn sibvansion, sibvansion, pou gingn larzan pou travay, bin, sibvansion, i trap la, sibvansion, sé sa la bank, sa. La bank i donn aou dé pré pou fé dot shoz ke lé zamé aou, ou la touzour gingn bèrman. Apré, té, shak ané, ou va demann sibvansion. É apré, ou va alé manifesté devan la préfèktir ou dan shomin, ou va boush shomin, bin, le pov Rényoné, ke lé, sa va travay, le pri de lésans la fine ogmanté, dan lanboutéyaz, lé antrin kui dan solèy, la, sirtou la, ki ariv la, antrin kok son lésans laba, pou gingn pou ou, sa, ninport koi, i fo pa arèt dékoné, in. Apré, sak mi di la plipar di tan, poukoi shak foi, le maléré, li lé touzour antrin gingn bèrman, bèzman. Sé sa le problèm. Èske li la demandé d'èt maléré osi ? Bin, fo bann moun la i réfléshi in pé. Lé in pé konm dan sèt sosiété nou viv, in, fut in tan, é mèm mintnan, ou néna le patron ki di o kad, oté, le smikar la, i sa kok out plas la, ou na intéré fé vit, fé travay sa konm bèf, in. Bin, le boug, li ékout le patron, pandan se tan, le patron, li asiz karté dan son biro laba, li gingn son larzan laba, la bank laba, li angrès ali, ashté la kaz, li fé isi, li fé tout laba. Ah, ou, le kad, ou sa moukat le ti smikar, ou di ali koman, bin, té, bin, ah, si ou kontinié konmsa, la, la, ah, nou va prann bann RSA pou travay, té, la, na fout aou déor, in. É sé pou sa ke défoi le smikar, li amoukat le RSA. Ouais, nou, nou travay, voilà, le RSA i travay pa, i gingn larzan, i asiz. Mé atann in segonn la, le problèm sé sa, i shanj in kou zot plas la, alé, azot antan ke moun ki di, ki travay, ki pèy zinpo, ki fé isi la, i shanj zot plas avèk sé bann boug la, apré zot va oir si lé gayar. Zot, le problèm sé ke kan ou travay, ou néna in CDI, in trin konmsa la, ou pé fé in krédi loto, ou pé ashté in loto, ou pé alé a la bank, demandé in pré, i trap aou, malgré le machin, mé le boug, li gingn ti moné, le ti mimit la, koman i fé, li sa la bank laba, bin, lé porsié, la bank i di, nou koné pa ou nou, koi i vé dir, nou lé la pou ankésé larzan ke ou gingn, larzan Léta, i trap, i donn, nou mèt dan nout bank, ah, ou dépans, nou dépans nout bann kamarad, ou gingn pa rien, la osi. Sé vré ke moin, mi parl kriman, mé sé égzaktoman sak i spas. É pèrsone i koz pa, i di pa, oui, je tue moi, voilà, patati patata, atann in segonn la. Réfléshi in pé. Si sété pa bann demoun pov, mèm té sava angrès bann gran sipèrmarshé la pou fé du biznès la, konm aktièlman, ou néna in boutèy luil, 3 éro, 4 éro la, si sé pa antan ke bann RSA la, bann ti maléré la, bann ti smikar la, i sa angrès bann gro, gro zafèr la, dan bann miltinasional la, koman nou noré fé ? Voilà osi, apré ou lé oblizé d'alé ashté osi. Voilà, sé sa osi, sé sa. Alor, banna i parl indeksé lé salèr sur le coût de la vie. Eh bin, konmsi le gouvèrnman va indeksé lé salèr sur le coût de la vie. Li donn aou 2 %, é 0,2 %, é apré laba, tout i ogmant laba. Ou néna lé bayèr sosio, i ogmant lé loiyé. Ou néna lé bann komèrsan, bin, i ogmant zot marz osi. Bin, fo ogmanté osi, in. Voilà, si, fo pétèt osi, in. La vi lé dir pou tout le moun. Apré, mi vé dir, de tout fason, voilà, an gro, bon, voilà, manifestasion, bin, alé fé in tour, alé pas in karé, rogardé, si zot na lintansion d'alé koz in pé èk se bann boug la, pétèt, banna va gingn ésplik azot in ti pé la sitiasion, koman i lé. Nou va bien voir apré, in, bon. Par kont, le kominiké, lé asé lon, in, sé in gran kominiké, donk, voilà, in, konm dabitid, moin, konm moin di azot, mi pas pa kat shomin pou dir azot sak mi oi dan la machin. I fodré arété tap sur le maléré, dir le maléré lé isi, le maléré lé laba. Ah bin, pou sèrtin moun la, pou sèrtin boug néna na lantrepriz, na gro, gro lantrepriz la. Bin voilà, sur la komine de Saint-Leu, Léta fé in bon afèr pou zot. Va anvoy bann RSA la travay pou zot. Vien pa kriyé apré, zot té vé la min d'èv gratuit la, i donn pi azot sibvansion, i donn azot RSA pou travay. Donk, zot i krira pétèt pa pou dir ke le travay lé mal fé, i gingn pa fé, poukoi patati patata. Kri pa parske trapé la azot. Bon, voilà, le RSA lé in pé kom lé kontra sivik, in. Bon, voilà, sé in pé ke travay o noir, parske pou sa, ou lé pa déklaré. É Léta i donn aou in ti moné pou subvenir, li fé travay o noir, é apré, ou gingn pa la Sédic, ou gingn pa la retrèt, ou gingn pa rien. Lé in pé kom lé kontra sivik, in. Kontra sivik, i di, oh, pandan in an, sa kraz out banane dan in sosiété, dan in machin, dan in bank ou dan in afèr konmsa. Ouais, ou kraz out banane la-dsi, bin, la, ou lé dedan, la, ou fé le machin, ou fé le travay d'in ot boug ki devé èt anboshé, ou la, in. Donk, i aprann aou a fèr sa. É kan la fini, i remèrsi aou, mésyé, bravo, voilà in ti sèrtifika konmkoi ou la édé la nasion, ou la édé lantrepriz. Alé, aou, rant out kaz laba, alé, bon, bin, atann 25 an, ou va gingn in pé la moné pou, ou va gingn le RSA, ou va gingn bann la, mé sé tou, in. Alor, travay o noir disimilé. Bin, si in boug i sa koup kann, par égzanp, la, kom sé la sézon kann la, ou va oir bann zajan la, bann zandarm, tousa la, kashèt, marsh kat pat dan karo kann, laba, i rod azot laba pou pouvoir kounish azot. Voilà, é apré, voilà. Alé, va savoir koman le monn i tourn. Nou osi, nou lé pri dan in sistèm, lé pa posib. Le préfé, bin, i dévoil son plan de souveraineté alimentaire. Voilà, mi té antann parlé, tout lé d'aktualité, in. Donk, la grèv, le préfé i parl de sa souveraineté du plan alimentaire. Jérôme Filippini, préfé de La Réunion, la sort de son trou, parske se préfé la vien d'arivé apré lontan, lontan pa par rapor a lot, in, mé pétèt par rapor a lot, lavé covid, lavé tousa la, lavé tout sort ki lété bèrman, mé la, sélui-la, li komans a sortir la. La été rasanblé se mardi matin les acteurs du secteur l'agroalimentaire La Réunion, voilà, donc pour la signature d'un plan de souveraineté alimentaire dans notre pays. Le préfet, ses acteurs des secteurs agroalimentaires, bon, voilà, sé, i sign se machin-la. Nou va bien oir kosa i donn, in. Il a présenté la feuille de route de l'État pour cette souveraineté, justement, alimentaire, voilà, réalisée en consensus avec les acteurs du secteur. C'est-à-dire les bann gros sosiété ke lé isi, les CAC 40, implanté, les succursales des CAC implanté à La Réunion, voilà, et des filières, hein, donk lé isi, hein. Banna i parl osi, bon, ben, va parler de l'agroalimentaire, des fruits et légumes, voilà, des produits animaux, la canne, tout ça là, c'est l'organisation professionnelle, et l'État, ben, lé la, donk, bon, demande de subvention pour machin. Eh ben, inkièt pa zot, hein, que ce soit pour les fruits et légumes, les trucs alimentaires, koméla, lé konpliké pou manzé de la viann, hein, lé asé shèr, hein. Si ou lé, si ou travay, ou néna in bon salèr, talèr, on va dir, ou va gingn manzé, koméla, lé in pé konpliké, hein. Donk, demoun i ashèt pi konm avan, machin. Sé pétèt osi pou sa osi, l'État la mèt an plas se fameux plan publicitaire la. Mintnan, sèrtin zantrepriz i mèt pi papié dedan out boit o lèt, mé i kol 4 par 4 dedan, dan la komine, shak koin d'ri, ou néna dé gro pano piblisitèr ki ta fé fèr dé zaksidan. Banna i travay bien dan zot zistoir, hein, ben, ou koné, dé fé pitié d'in koté, i kok aou de lot koté. Voilà, la sé, apré, banna lavé batay osi la-dsi, fut in tan pou zistoir pano piblisitèr la, an dizan ke té, ben, i fodré arété in pé, i dévaloriz La Rényon, i défigir La Rényon. Ben non, mé i défigir pa la sosiété, lé bone sosiété ki mèt, hein. Voilà, i tir d'in koté, i mèt de lot koté, hein. É apré, la polision vizièl, i di, oh, la polision vizièl, polision vizièl, néna plin, hein. Donk, voilà, nou va bien voir, hein, néna dé lévié, ben, i parl dé lévié, dé isi, dé laba, dé zanjé pou l'agrikiltir sirkilèr, la transmision anvironnemantal, l'enjeu du foncier. Alors, le foncier, parlons-en, parce que kan ou néna in térin koméla, la, ben, kroi amoin, néna, mi antann parlé dan sèrtin komine, té a la rouv azot, la kri for, ben, bann mèr lété la, ouais, pou nou, nou la bésé dan nout komine, mé sé pa sak i spas dan la réalité. Bann demoun i ékout la radio la, i di anou, i di, té, mé la, la ogmanté, mé tout d'in kou, moin néna in pé la, ben, 500 éro an plis, 300 éro, 400 éro, in pé, néna in pé, ben, kout 1500, té pèy 1500 éro de fonsié, la pasé a 1800 éro, 1900 éro, té, apré sa, sé bann komine la, i di, oh, koman, ah ben, nou, nou la pa, nou la bésé, ah ben, sa, sé pou boush lé zié d'moun avèk dé bann dan journal. Ben, journal ou li, ah ben oui, ben, tèl androi la bésé, la bien bésé vréman le pri dé machin. Mé malérèzman, la pa bésé, antrinn kok aou. Voilà in ti pé pou sé zistoir-la. Bon, ben, tout sak le préfé i parl, hein, de l'emploi, du foncier. Alors, donc, pour l'enjeu de l'emploi, maintenant, la parl La Réunion i expérimant aktièlman le cumul du RSA et l'emploi saisonnier dan le karo kann. Ben voilà, ben, la di sa, bon, lé gars, si ou vé koup kann la, atansion, i pé kimilé avèk le machin dan le shan kann. É donk, la osi, kan mi pans ke sé bann boug la, sé bann moun la, Kan i parl d'alé koup kann, bann trin, sirtou d'alé koupé kann la, dan lé trik, dan lé shan kann la, pou la, sirtou la koup i ariv la, banna i trèn véyé la. Lé pa évidan d'alé koupé de kann, in, parske la pratik, moin, kan moin té jenn, mon granpèr avé karo kann, moin té sa koupé avèk, mé kroi amoin, i fo alé gran matin, 5 èr, 4 èr di matin, 5 èr di matin pou koup kann, pou gingn machin, é a 10 èr, ou rant out kaz, in. É kèl moun, zordi, a 10 èr, a 4 èr di matin, i lèv, i sa dann karo kann laba, i sa koup kann avèk prozèktèr ? Kisa ? La osi, sé in ot sistèm ankor. Donk, voilà, i tir in problèm d'in koté, i mèt in ot problèm de lot koté la. É i parl aou, banna i parl aou du fonsié, in problèm diféran. Ba, zistoman, té antrinn parl de sa la. Sé in ot problèm ankor. La Rényon, i parl aou de fonsié, 400 mèt karé de fonsié par abitan, soi 10 foi moin ke dan l'Hexagone, plis de, voilà, de plis, in. Donk, La Rényon la pèrd 4000 èktar de tèr agrikol. Bin, sa lé normal, ou la vi tout sa, bann konstriksion, bann azans imobilié i konstrui, tout la komine i déklas lé térin, i aranz imèb dési parske demoun la bezoin la plas pou arété. Ankor si sété demoun té isi, bin, bann demoun i sort an déor, i sort dan péi l'Europ laba, i vien instal azot isi parske i di, oh, bin, sa sé in départman fransé, zot i vien instal azot pou gingn la shalèr. Bin, tout sa la, banna i gingn la shalèr, i rann demoun an shalèr, konm i di, é apré i aranz dé zimèb, dé trik konmsa. Bin, i fo shèrsh la koz de lot koté laba, in. Alor, sak mi di, sé in vérité an soi mèm. Rogard bien, zot va bien voir, in. Zot va bien, i di anou isi La Rényon, néna bonpé de moun i travay pa, le shomaz i bouy é trik konmsa. Zot la vi le nonb de vila ke lé konstrui isi a La Rényon ? Sa sé bann RSA i konstrui sa ? Sa sé bann demoun i gingn le SMIC i konstrui tout sé bann vila, bann trin konmsa la ? Oubien sa sé bann boug i sort, bann moun i sort déor laba, la bank, zot bann kamarad bankié, ba, i done azot larzan, dé fasilité pou fé dé trik konmsa, malgré pli tar i vien sézir. La osi, ou sinon sa, i vien fé du Airbnb la, a La Rényon, i vien ashté tout lé bann lokaz, é bien, tout lé bann kaz pou zot fé dé lokasion. É apré, bann demoun isi a La Rényon, i rod loiyé, la poin, é patati patata. Lé oblizé rabat azot sur bann lozman insalib la, dan lé bann lozman sosio la. Voilà, la osi, i fodré voir osi, in. Bin, i parl pa mal de shoz. Nou nora bien sir lokazion de reparlé la-dsi, in, parske, voilà, koné, sa néna tèlman zafèr ladan. I parl osi du dispositif de territoire à l'arrivée d'animaux qui pourraient amener des maladies. Pandan dé zané, banna la transporté tout sé bann mèrd la an Frans, laba dan dot péi. La Rényon, sé la, rienk zordi, kan nou la fini infesté La Rényon, nou la fini gingn bèrman dedan. Ébin, sé la ke banna i di konmsa, bin, i fodré pétèt réfléshir a tout sé maladi ke lé inporté par sé zanimo ki sort dan sèrtin péi, ki ariv isi La Rényon. Mé oui, bin, kisa i inport sa ? Ki inport sé bann zafèr la ? Gard bien kisa i inport, ma di aou apré. Alé, l'aksidan mortèl du Moufia la, nou va parl de sa avèk in motar ki désot la vi par rapor, li la pèt dan in ot zafèr, in. Donk, le motar lé mortèlman blésé suit a in aksidan du koté de Moufia laba, a la otèr du rektora. D'après des témoins, le motocycliste la angazé sur la voie du bus à sens inverse et il aurait percuté une voiture qui rant dans un parking de l'Académie de La Réunion. L'homme a été jeté par terre et pris d'abord en charge par les passants, la prodigué un massage cardiaque. Et malgré les efforts, les témoins des secours, la victime n'a pas survécu. Donk, alor, inn la pran, la fé, voilà, sa sé la bétiz, in, de pran dé rout a angaz aou sur in voi de bus, tout an sashan ke lé bus i ariv atèr la, banna i roul, zot boi lé dégazé atèr la. Si ou lé dan in lign droit, sa va. Si ou lé pétèt dan in ti viraz ou dan in monté, la pa vi aou, tro tar, ou éséy d'évité, oubien sur lot voi, ba, ou lé mor, in. Alor, la osi, mi parl de sékirité osi dé motosiklis, tout sa la, in. Souvan, i di La Rényon, néna bonpé de motosiklis i gingn bèrman. É kan ou lé kondiktèr de loto, ou kri, parske, ba oui, banna i zèn aou, é kan ou lé su moto, ou lé su vélo, ou kri. Parske kan nou rogard in ti pé la sirkilasion isi a La Rényon, nou voi lé dépasman de bann vélo sirtou, aktièlman, ki la été mi an plas par dé sosiété de transpor an komin, sé bann famez vélo éléktrik, ou sinon sa, bann demoun na gro moiyin, lé isi, bann gro bazar la, na vélo éléktrik, i fé zigzag dovan ou, i tourn dovan ou, ou la kraz in afèr konmsa, bin, ou néna tor talèr, é bann demoun sa port, i risk a port plint kont ou, pourtan li lé an tor, koi. Fo bien dir osi, sé in loto, lé parèy in kamion pou in vélo, in. In kamion, si li pran le tan pou fréné, é si in vélo i pas dovan ou, i koup dovan ou pou fréné, mé néna in tan de réaksion osi, in, ant out sèrvo é la pédal de frin, é le tan ke la réaksion de la voitir ki sa tap dedan. La osi, pétèt voir in ti pé la-dsi. Lé déza 6 h 22, mi rapèl azot ke nou lé an dirèk dopi Saint-Pierre, dan le sud La Rényon. É voilà, nou néna osi, bin, l'INSEE osi ki fé son aparision. Bin, l'INSEE la parl domin. Donk, l'INSEE na kan mèm pa mal de sa, ki fé in partenarya la, voilà, donk, avèk toujour in popilasion pov, voilà, donk, é donk, voilà. Nou va parl du kominiké de l'INSEE, zot va voir, l'INSEE, sé in afèr ke moin, kom mi rogard, ali, li donn toujour dé shif tèlman ba ke ou pans, sétadir ke i fo pa afolé, in, fo pa fé afol demoun. Malgré néna 10 % bèrman d'Aqua Patel, li di, oh, néna 0,00010 %, li, li azout in takon zéro avèk in virgil, pou pa tro dramatizé la sitiasion, in. Apré, sé bann sosiété-la, sé pa La Rényon ke lé fé sé bann zafèr-la. Sa, sé a Paris, dan in biro laba. Banna i pran dé, troi papié, i rogard konmsa, épi i tap sa dsi, bin, zot zourné lé fé. Bon, alé. Nou lé parti osi zordi, voilà, nou na, lo tan mi ariv si gramoun la di, in, parske la, nou lé déza 23, prèsk 24, in. Alor, nou va éséyé de pa tro débordé sur la griy, puiske nou na dot zémision ki intérésan, ki sa suiv dan in instan, non ? Alé, gramoun la di, kosa gramoun la di anou zordi ? Gramoun la di anou pa mal de shoz, tèlman de bèl shoz zordi, ke li la kashèt, alé dan lo fon laba. Bèf i atrap pa par lo korn, demoun i atrap par, bèf i atrap par lo korn é demoun i atrap par la lang. Sétadir ke kan ou sa, sa sé imazé, in, kan bann demoun té sava dan lé shan pou fé rant bèf dan brankar, té trap par lo korn in pé, té ral, té pous ali in pé dan lo mashin. Mé demoun, i atrap par la lang parske kan ou sa kozé avèk in moun la ou koné pa, kosa li sa di, li sa rakonté de lot koté laba. Bin, kan ou bat la lang, sa fé la di la fé si in kamarad, si in afèr konmsa, bin, i atrap aou parske to ou tar, bin, va sortir, in, donk, lé zafèr. Alé, nou lé parti avèk la météo a La Rényon. Bin, aparaman, néna in bo tan, in, pétèt kèlk nuaz sur lé o, sur lé otèr. Nou lé dan livèr, lété ostral. Épi, du koté de Maurice, parèy, du bo tan, pa gran shoz d'intérésan, pétèt in ti pé de van, lé zalizé ke lé la osi, in, ke La Rényon osi, Mayotte, néna du bo tan. Voilà, se kozé La Rényon la fini. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Randévou demin matin a partir de 6 èr, si Bondié na pitié, kom i di, nou artrouv anou. Mèrsi d'avoir suiv sa. Alé, a demin.